Bu yaz ormanlarla birlikte binlerce hayvan sessizce yandı. Hem ülkemiz hem de zarar gören tüm canlılar için çok üzgünüz. Yangınlar kader değil, %90'ı insan hatası. Lütfen unutma. Cam, izmarit, ateş, ihmalkarlık, hepsi bir ormanı yok edebilir. Yangınlar önlenebilir bir ihmalkarlık zinciridir. Yok olan her can hepimizin sorumluluğudur. Doğa için yangına dur de.